رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر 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 ما كبره الذاكرون الله أكبر وما غفل عن تكبيره الغافلون. يا ربي لك الحمد على نعمة الإسلام ونعمة القرآن ونعمة الصيام، أكرمتنا من بين الأمم باتباع سيدنا محمد سيد الأنام، فجزى الله عنا سيدنا محمد كل خير ما جزى الله نبيا عن أمته. اللهم ربنا صل على صاحب المقام المحمود واللواء المعقود سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأزواج النبي أمهاتنا أمهات المسلمين. راضي بنا خود تعالى لسر وان صحابيا به ايغو مزگنيا جنت جبوي وان هاتي تمام صحابيا بيرك بيخمبري ما دايك ما خود تعالى جوان راضي به. أوصيكم عباد الله قال إبراهيم مسلمان وصيتا برجاء مبارك بججنا عيد رمضانه وصيتها لنفسها خد كم تقوائية خد تعالى وبزانن أن إنسان خدان بخت وإنسان إنسان قيمتي به خدا هي إيجو أفروجيها جي قبول به، إيجو أفروجيها هان جي قبول بي. خدا عز وجل أعلم وعليم وزانيا أفروجيها كي قبول بيانا. أفروجك كجروجي شاهية شاهية كيفو لذتي الجوري شريعتها خدي تعالى. نمعناه بشتي رمضان مرو فقري قنها يا مرو فقري بأنبياء خدي تعالى يا مرو فقري تركا جامية. نا إنسان مسلمان هر وقتي خدي تعالى ناستكي إنسان بلا خداي به نرمضاني به بلا رباني به نربني به. إنسان ربن ثاني بعقله وهي خداي خناس نكري إلا دمها رمضاني. خدي تعالى بيجي قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بلا كيف الشاهية خو بكن برحمة خدي تعالى خير ترج تمام تشتيق الدنيا يدنا هذ. بيخمبر عليه الصلاة والسلام حديثا أبو هريرة لفظ بخاري مسلم قلت إن للصائم فرحتان. إنسان بروجي دكيف ودشاهيات بينه شاهيك جي عند فطره وقتيقو رمضان قدي وإنسان فطري لذتك يجروجي أخذ بينه جفي تعبا كريج بوي خدا عز وجل. لقالي برا أن كيف مظن أن لذتها مظن وبيخمبر قال كريا كيف خشيا دوا فرحتها دوا يوم لقاء ربه روجهر حزورا خداني عرض عظمان خدي تعالى في روجها جي قبول بك. إمام بخاري ومسلم حديث عائشة رضي الله عنها وفي خمر قلت إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. وتهر ملتك ججنو ججنا كوانها يا أف ججنا هان يا قرباني ويا رمضان عيد منا أف عيد منا. في خمر قلت عليه الصلاة والسلام عمرو بن نفيل إمام ابن حجر أف حديثها تصحيح كتاب فتح الباري وقتي رجع عيدي جميجا عيدي قدان وخطباوي قو خير هاتناوا هالبو تقبل الله منا ومنكم. خذي تعالى جمو تبدا قبول بك هاف عيدا راسطة. إمام مسلم وبيخمر قلت عليه الصلاة والسلام إن الله يقول لأهل الجنة خذي تعالى أهل جنة رد بيجي يا أهل الجنة هل رضيتم عني؟ وش مرازينا؟ كلامك هي كلام خدايا نمخلوقك بيجي مخلوقك فلان كسو تجم حزدك يعني تجم راضي بابي مروف بيجي لاوي تجم راضي تباو تشاوش تن راضي ما مخلوقة خالق خدا عز وجل دبيجي أهل جنته هل رضيتم عني؟ ما وش مرازينا دوي خوشيه دوي لذته دوي بركته. Û kesek kesekî hasil nekiriye ê wek wan. Qalu we ma lena la nerda. Û ya Rabbî em gorî rehma te bin. Em çawa ji te nerazî ne? We qed a'teytena ma lem tu'ti eheden geyrena. Tiştê ku te bi me dayî te nedaye kesî. Fe Xuda Ezze we Cel wek hedîsa Muslim lefza Pêxember aleyhi selatu weselam ku Xwedê Teala dibêje Uhillu aleykum ridwanî we la esxetu aleykum. Gotî ez ji we razî bim hîç ez ji we aciz nabim. Tarê malayekî şevekî di du wa ji te aciz bê. Ema Xweda Ezze we Cel aciz nabê. Her kêfa wî tê ku ehlê cinnetê di cinnetê de ne. Xweda Ezze we Cel Rabbê alemê dibêje ebdekî zeîf ma tu ji me razî. Ma ji vê nimeta ha xweştir tune ye. Ji vê kerameta han û vê dereceta han û vê menzileta han xweştir tune ye. Gelî bira ji mana îdê, hîkmeta îdê, mana îd yanî însan ewde bike, Xwedî Teala vegerê. Mana îdê însan Xwedî Teala vegerê. Lê îd çi ye gelê misilmana îro? Em nabêjin bila roja xemgîniyê bê, na roja xêr û xweşiyê ye. Lê gelî bira mixabin yanî îda îro îda van salê em tê de di vî emrê ha de ne weke îda zemanê berê ye. Çima ne weke zemanê berê ye? Îda berê gelî misilmana dil jê re vekirî bû. Xêrxwazî hebû. Wek zaroka Li ser xwarê dirûniştin kesî dilê kesî nedihişt. Însanek dibir heft roja tifizyonê xwe pê nedixitin hurmeta vî miriyê han. Ema îro gelî misilmana tedabur çêbûye, tenahur çêbûye, cudayî çêbûye, buxd çêbûye yanî meaniya îdê nemaye. Heyrana wê rojê ku me çekê xwe hazir dikirin me dixiste bin be'lîfa heta mêja îdê. Heta mêja îdê gelê misilmana. Me nizanîbû kengî em ê herine camiyê de seyda xutbê bixwînim hende stî maçî kin. Me ji bîr kiriye îro ez ne qala xwe dikim. Ev însanê îro li pêşiya we li mêj dikin terawîha şukra Xwedî Teala û şukra wa bikin. Şukra wa însana bikin pêşiya we li mêj kirine terawîha û çiqas tehmûlî kirina di vê cemaetê yekê bê kin bike, yekê bê dirêj bike, yekê bê temdirêj kirin, yekê te meaciz kirin, helal bê ji wa re çiqas sebir kişandin. Helal bê ji wa re çiqas sebir kişandin. Û çiqas eziyet dîtin ji bo Xwedê Teala Ezze we Cel. Em şukra wan bikin, Pêxember gotiye însanê şukra însanan neke şukra Xwedê jî nake. Men la yeşkuril nas la yeşkurillehe subhanehu we teala. Gereke mirov ne nankor bê. Şukra duwa ji dê û bavê xwe re. Xweziya me vegerana beriya 20 sala ser çokê dê û bavê xwe me îda xwe bikirana. Yan Em çûbane ba mal malê wan destê wan maçî kiribe me îda xwe kiribane. Ev ni'metek em jê mehrûm e, ni'meta dê û bava qedrê dê û bava zanibin. Qedrê dê û bava vê îda ha zanibin dilê wan nehêlin. Tu sola bavê xwe maç ke îbadet e. Tu sola ca xwe maç ke îbadet e. Camêrekî beriya çendakê Got Seyda bavê min heqê min xwariye û te'del min kiriye û mulk da birê min neda min. Ka çi dibêjê? Tiştê min got, min got xwe ji bavê xwe qut neke. Piştî çendakê got Seyda te cewabek da û cewab te xweşik cewaba min neda. Min got ya bo ne xweşik min cewaba we neda. Cewaba min da li hesabê te nehat. Cewaba min got li hesabê te nehat. Bavê te muşrik e? Na. Murted e? Na. Zindiq e? Na. Qatil e? Na. Musilman e? A. Çênabe tu hicreta wî bikî birê min û va xediya. Tiştekî min bêjine alemê li hesabê wan nayê. Ê bê wela cewaba me xweşik nedana. Dînê îslamê ne lastîk em ser kêfa te bikişînin birê min. Şerîet e şerîet. Di ber vê şerîetê serî winda bûne. Ber vê şerîetê ziman jê bûne. Ber vê şerîetê xwîn rijiya û herikiya. Ber vê şerîetê serê pêxembera şikenandina. Em ê vê ca îro mudahanê bikin yaqtî çiyê bikin ji bo te na birê min. Vêca gelê misilmana şukra dê û bava jî bikin. Û wan însana ku meha Remezanê di mal de teebîne. Pîrek bê, qîz bê, xwe bê, jin bê, bê Xwedî Teala xêra te mezin ke. Taybetî aya dayikê. Xwedî Teala xêra wan dayika mezin bike. Îmamê Elî radiyallahu anhu. Ku roja îdê hatine balê ku nanê zihat xwe. Ku ya Ebul Huseyn, ya Îmamê Elî ku roja îdê ye tu jî hebikî hema dilê me xweş bike û tu vê nanê zihat xwe wela dilê me ma. Îmamê Elî ku el yewme îd ku îro cejn e we xeden îd sibe cejn e. Her mirov bêemriya Xwedê Teala neke cejn e. Her roja ku tu gunehekê neke cejne ji te re îd e. Umer bin Ebdulezîz Xelîfê Raşid Xwedê Teala jê razî bê. Qey tiştekî di mal de nebû. Berê hakim werê bûn. Sultan berê werê bûn. Ehlê Xwedê werê bûn. Êzî hatine balê êvara îdê goya bo sibe îde te çekê îdê te ji me re nekirîne. Alem giş çekê îdê kirîn te çekê îdê ji me re nekirîne. Ebû Umer bin Ebdulezîz got xîzê min îda mezin got rojiya we qebûl bê. Îda mezin taeta we qebûl bê. Îda mezin ku em herine huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel Xwedê Teala ji me re bêje ma hûn ji min razî ne. Îmamê Enes wek Îmam Ehmed mesnedê xwe de rîwayet kê ku Enes gotiye cejnê me pênc cejn in ne di do tenê ne. Gotiye cejnê rastî jî pênc in. A ewil gelî bira, îda ewil Îmam Enes dibêje, çi roja ku li ser te de bê sehîfa dirûpela te de, dosya te de guneh nakevne, ew ji te re cejn e. Roja tu li vê dinyayê bar ke li ser îmanê, li ser îmanê tu xilas bike, ew ji te re cejn e. Roja tu li ser pira selatê derbas bî, tu nekeve erdê bi selametî tu herê rû spî, Herê huzûra Xwedayê xwe ji te re cejn e. Roja tu ji hesab û cehenemê xilas bê ew ji te re cejn e. Roja Xwedê Teala Ezze we Cel bi rehma xwe û dilovaniya xwe bêje ya ebdê min ma tu ji min razî ku ew cejn e. Eva gelî misilmana îd e. Eva îd qediya Xwedê Teala Ezze we Cel yu'bedu fî kulli zemanin we mekan. Di her zemanî de, di her wextî de Xwedê Teala Ezze we Cel îbadet bê. Di her wextî de Xwedê Teala taet bê. Di her wexta de Xwedê Teala Ezze we Cel zikir dibê. Tiştê ku em pê dilê me xweş dibê ew bêjin teselî dikevê dilê me. Wellahî dîtina van xorta li camîya. Ev mizgînîke xêrê ji bo vê ummeta han ku em bînin Nisbeta xorta li camîya pirtir ji xitiyara. Ev jî elhemdulîllah em kêf xweş dibin. Wellahî ne'metek ji ne'metê Xwedê Teala li ser me vê ne'mete ha. Na na em zemanekî dî ne, îdem zemanekî dî ne însan dînê xwe difiroşê bi arzanî. Hinek hana bi şubheteke biçûk ji îslama xwe dipengizin. Bêjine wa li murted. Gelî Musilmana Îslam qewl û emel. Ji bîr nekin di vê roja vê roja mubarek cumûê û îdê de Îslam qewl û emel e. Wextê qewlê te muxalifî qelbê te bê ve nîfaq e. Gereke emelê qelb, emelê dilê te, emelê zimanê te muwafiqê şerîeta Xwedê Teala bê Ezze we Cel. Bi îdeha gelî Musilmana ziyareta û silavkirina saxa Ji sunneta Pêxemberê we ye eleyhisselatu wesselam. Ev muekked e berî ziyareta mezela û miriya. Tabî mirov herê dê û bavê xwe ziyaret bike û silav bike û ji we re dua bike tiştekî musteheb e û xêr e. Fe ya Rabbî Ya Rabbî tu bi heqê vê roja mubarek bike, vê saeta pîroz bike, vê cejna xêr û şahî bike, dê û bavê me efû bike, xwişk û birayê me efû ke, tu rojiya me wa qebûl bike, tu rûyê me spî bike. Ya Rabbî me bêne huzûra xwe û pêxemberê xwe bi emelekî baş û karekî temîz û tahir me bêne cenneta xwe, me bixê ji wan însana ku dibêjin selamun qewlen min Rabbîn Rehîm, silavê Xwedê Teala ser we bin kerem kin hundirê cennetê. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله على نعمه الكثيرة التي لا تحصى ولا تعد وما بكم من نعمة فمن الله وإن تعدوا نعمة الله عليكم لا تحصوها. والنعمة خدي تعالى بجمير وجمارك درست من درناخن. حمد السنة يا رب استفى نعمته. الله أكبر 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 بنبري بلي دارا. الله أكبر بنبري. Gunehkar û tobedara. Allahu Ekber bemberî xêr û bereketa. Allahu Ekber ser timamê bemberî timamê ummeta. Allahu Ekber ser nimeta Îslamê. Allahu Ekber ser nimeta îmanê. Gelî birayên ezîz, vê roja vê roja cumûê, cumûe ferz e. Cumûe ferz e nakeve şûna mêja îdê. A îdê wacib û sunnet e û ferd û kîfayet e ya cumûê ferd û eyn e. Cumûe xwe li ku dî bin cumûe xwe bikin. Terka wê nekin. We însanek dît got min cumûê nakin ne wacib e bê ferz e ser we. Nexasim ehlê bajara ser wan wacib e. Ferz e jî gelê bira. Fe dawiya vê saeta pîroz de em ê dua bikin û dua vê saetê qebûl dibin û milayket têne di devê camiya bi xêrhatina însana dikin û ji wan re dua dikin belkî Xweda Ezze we Cel me ber duayê wan bide. Inna Allaha ve melaiketeh yusalluna alen nebî ya eyyuhellezîne amenu sallu aleyhi ve sellimu teslîma. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بر دعاكم قال برا عسى وعلى خدي تعالى مبدي خاطري دعائي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. يا ربي تمي ما قبول بك يا رب. مها رمضان ما قبول بك يا رب. يا ربي شاهي أمزن كيف أمزن أمر جنتي يا رب العالمين. يا ربي شاهي أمزن كيف أمزن أمر جنتي بابي خنبريت عليه الصلاة والسلام. يا ربي مقنه كارن تقنه مع عفوك يا رب. يا ربي مقنه كارن تقنه مع عفوك يا رب. يا ربي مقنه كارن تقنه مع عفوك يا رب. يا ربي كيماني ما بإجمار. يا ربي كيماني ما ستاري بك يا رب. تهتك من بن الدنيا تهتك من بن الآخرة يا رب. يا ربي دي باغي مع عفوك يا رب. يا ربي دي باغي مع عفوك يا رب. يا ربي دي باغي مع عفوك يا رب. جهي وابخا جنة الفردوس ده يا رب العالمين. زاروك مع عفوك يا رب. عيالي مع عفوك يا رب. جماعتها مع عفوك يا رب. كنهما وعفوك يا رب. يا ربي سروي عرضي حياتك وجيانك بقى دي نسر إيماني يا رب. يا ربي تبي مها رمضاني ما بخيش وان إنسان بر عتقة وآزادية ويكتنا يا ربي. يا ربي تستوي مش جهنمي آزاك يا ربي. أم نبن بري غزباتنا يا ربي. أم نبن بري غزباتنا يا ربي. يا ربي أقرت دري خوش مرفناك كي دري خوفك يجمر يا رب. دري رحمة خو المبكى يا رب. دري شاهي المبكى يا رب. يا ربي ترحمت خاص مكش رحمتك منابي يا رب. خزينات تشي خير وبركته دست تبشف رجاء فكرنا يا ربي. مجوان بركته دست خود محروم نك يا رب. يا ربي ما بدي خاطري باشان يا ربي. نباشا بدي خاطري باشا يا ربي. مظن بدي خاطري زاروك وبتشيكا يا رب العالمين. بدي خاطري حيوان كرولال يا ربي. يا ربي ستار اخو المكل في دنياهان يا ربي. ستار اخو المكل فاد مزري تعري. وخدي نامن برا نامن عيال نامن نامن إلا أف جهان أفروجيهان يا ربي تؤالي كارمة وبرمرني. أم سر إيماني بمرن يا ربي. أم سر إيماني بمرن يا ربي. يا ربي مجدستي بيخمبري خدورنك وقتنك يا ربي. مج آبا حودك وسري دستي بناك آبك بدما يا ربي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي في ساعة مبارك في جمعها في عيدها روجيا وان جماعة قبول بك يا ربي. إن حازج روجيا وقبول بك يا ربي. قنه ما وان عفوك يا ربي. ستار خلوانك رزقي وفره بك يسيري وان آزاك نساغ نخشي وشفابك يا ربي. قنه كاري وان هدايت بك يا ربي. إيقو زاروك وان تنيا زاروك صالح بدوا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين والحمد لله رب العالمين.